Kua rangatira tātou i te taenga mai o Ahorangi Rawinia Higgins ki te korero ki a tātou mō tōna tūranga ikeike hou hei toihau o Te Taura Whiri i te Reo Māori. Me te aha, ko ia te wahine tuatahi kia eke ki taua tūranga, nō reira e te Ahorangi tēnā koe, haramai ki te karere. Ko koe tētahi i runga i te poari o Te Mātāwai, ināianei ko koe te toihau o Te Taura Whiri i te Reo Māori. He aha te rerekētanga o Te Mātāwai i Te Taura Whiri? I runga anō i ngā kōrero i roto i te ture hou, ā, kua oti te whakatakoto i ngā mahi a Te Mātāwai, tā tāua mahi, ā, ki te hāpai ake i te Maihi Māori. Ā, ka mutu he kōkiri whakamua tērā ki roto i ngā rohe, ā, ki ngā kaupapa whānui mō te reo Māori. Ā, ko tāku nā he hoki atu ki te taranui o te whare, ki te āwhina i te Karauna, ki te hāpai ake i te Maihi Karauna. Ā, kei te tatari tonu tātou kia puta whānuitia tērā kaupapa. Ka mutu, ko tā Te Taura Whiri i tēnei wā, he ārahi i te taha ki te Karauna i roto i ngā mahi rautaki reo mō ngā tari kāwanatanga. Me kī pēnei, e pouri ana te ngākau i tō wehenga atu i te Mātāwai, engari e harikoa ana te ngākau kei te haere koe ki tērā taha o te whare ki te āwhina i a rātou ki te hautū i te te rautaki Maihi Karauna. Engari, he aha ō hiahia mō Te Taura Whiri i te Reo e rerekē ai ā rātou mahi i raro i ō whakahaere, i ngā mahi kua mahia e rātou i roto i ngā tau? Ā, i roto anō i te ture, kua oti te whakatakoto he aha nei te mahi a Te Taura Whiri i tēnei wā. Nō reira, ko, kua tīmata, i tīmata i a Tākuta Wayne Ngata, ā, i mua ki te whakahou i Te Taura Whiri, kia hāngai pū ake ki ngā mahi kei mua i te aroaro i roto i te ture. Ko tāku noiho, he hiki ake i tāna i whakatakoto ai, kia kōkiri whakamua te kaupapa o Te Taura Whiri ki te ārahi i te Karauna i roto i ngā mahi whakarauora reo. He āhuatanga rānei o Te Taura Whiri e hiahia ana koe ki te whakarerekē, ki te panoni, ki te whakahou, ki te whakakore rānei? Ā, well, he. He moata rawa rānei mō tēnā pātai? Well, me kī pēnei, well, ka tīmata au ā tērā wiki, nō reira, kei a Wayne tonu te, te mana ki te, ā, mō Te Taura Whiri. Ko tāku he titiro, ā, e ahu pēhea ana, ā, kei te pēhea te pakari o te tari ki te mahi i ā rātou mahi, ki te tautoko i te, i ngā kaimahi, ā, ki te hāpai ake i te Maihi Karauna. Ā, ka mutu, ā, kua roa Te Mātāwai e koke ana i, ā, te hanga i te tara iti o te whare. Kāre anō te Karauna kia hanga i te tara nui o te whare, nō reira he mahi nui tonu kei mua i te aroaro mō Te Taura Whiri, mō te Karauna whānui, ā, ki te, kia whakatinana i te whare o te reo mauriora. Mōhio tonu tāua, kua kaha te tātāhia o Te Taura Whiri i roto i ngā tau. Hei tā ētahi, he hanga kupu hou tā Te Taura Whiri mahi, ētahi anō he whakauaua tā Te Taura Whiri i te āhua o te reo Māori. He aha ō urupare, he aha ō whakautu ki te hunga kua roa nei e whakatoihara ana, e tātā ana i te mahi a Te Taura Whiri? Ā, wō, ko au hoki tētahi o aua tāngata. Nō reira, koinā tāku, ko te āta kōkiri i te wāhi a Te Taura Whiri ināianei. He rerekē i mua, ā, koinā tā rātou mahi i tīmata i te hanga kupu i runga anō i te itiiti noiho o ngā papakupu o ērā momo hei whakawhānui ake i te reo. Ināianei, ā, kua āta whakatakoto i roto i te ture he aha te wāhi ki a Te Taura Whiri, ko tāku noiho he āwhina i i te poari, i ngā kaimahi, i te minita hoki ki te hanga i te taranui o te whare. Nā reira, pātai whakamutunga, ko koe tētahi kei te mura o te ahi i roto i ngā kaupapa whakarauora reo, whakaako reo, kei te ngutungutu o te kanaku koe ia te rā, ia te rā. Pēhea te ora o te reo Māori, āe rānei ka ora tonu te reo Māori i roto i ngā tau e tū mai nei? Ehara i te mea he whakahīhī, engari kua kite au i roto i ngā 2 tau, i roto i ā tāua mahi mō Te Mātāwai, i te kaha o ngā rohe ki te hiki ake i ā rātou ake rautaki reo. Ā, he mea hou tērā i roto i ngā mahi kaupapa here. Nō reira, mīharo katoa au i taku kitehanga i wā Tainui mahi, i wā Te Tai Tokerau, i wā Mātaatua, ā, Tai Hauāuru, Waipounamu hoki, ā, ko rātou tonu kei te ārahi i ā rātou rautaki. Nō reira, kei, kua whakahokia te mana ki a rātou anō ki te hāpai ake, ki te whakarauora i te reo Māori. Ki au nei, he oranga anō kei roto i tērā. Ka rawe. E mihi ana ki a koe e te Ahorangi, e te tuahine, tēnā koe i tō whakawātea mai i a koe ki te karere i tēnei ahiahi, ka rawe ngā kōrero, e mihi ana ki a koe. Kia ora. Te āhua o tō tūranga hou, tino pai rawa atu.